A re boele re dumedisaneng lebitsong le matla la Jesu Kriste. Re a rapela ho Modimo ya sa bonweng, le matla a hae le tsohle. Fela re dumela hore Modimo o teng ya bopileng ntho tsohle, a be a bopa le motho. Mme ka tumelo re a tseba kajeno hore re tshwanetse ho etsa ntho tse pedi tsa bohlokwa haholo bophelong, e leng ho loka le tumelo. Tumelo ya nnete eo e leng yona mohlodi wa bophelo ba Mokreste, mme ebile e le sona seikokotlelo sa rona ka thapelo, e leng yona tsela eo re buisanang le Modimo ka yona. Re sa boela Morena re se re tlohele jwalo ka ha o ile wa re tshepisa, mme le rona re se ke ra dumela hore matla a emobe a boele a fumane sebaka ka hare ho rona, metseng ya rona, empa re hlole tsohle ka ho etsa ho loka le ka ho dumela. Re ne re ho kopa Morena hobane o itse re ho kope re sa ho laele. Amen. Seema sa beke re se fumana bukeng ya Kgenese kgaolo ke ya 17, temana ke ya 7. Ke tla tiisa selekane sa ka se mahareng a ka le wena le ditloholo tsa hao tse o hlahlamang ka meloko ya tsona, e be selekane se sa feleng. Amen. Thero ya letsatsi re fumana bukeng ya Baroma kgaolo ke ya 4, temana ke ya 13 ho ya ho 25. Sontaha e le sa bobedi sa Lente, mme mohlodithero wa rona o tsepame haholo mantsweng a mabedi, e leng ho loka le tumelo. Lebaka e le hobane kgaolo ena ya Baroma ya 4, wona fela mantswe a mabedi a hlahellang ka bongata. Ho loka le hlaha ka makgetlo a 11, tumelo le hlahella ka makgetlo a 13. Ha re bua ka tumelo, re a hopola hore le ha re rapela, re ka tumelo ya Bakreste re ke dumela ho Modimo. Mme tumelo e tia fela ha ke dumela ho Modimo. Ha ke na le tumelo ho Modimo, ha ke thetsana le Modimo ka ho dumela, e seng ka ho dumela ho motho, hobane tumelo ke ona motheo, ke yona tumelo eo re dumelang ho Modimo ho yona. E re ke etse setshwantsho ka motshwaruwa. Ha motshwaruwa a tshwerwe a le toronkong, o ya dumela, ha ana letswalo, ha a tseba hore mohlomong molokong wa ka kapa ngwaneso ho na le ya nang le tjhelete, mme o tla nthusa hore ke fumane ho lefellwa molato eo ke leng ka hare ho ona, ebe ke a tswa. Empa ka mora matsatsi ha seo se sa etsahale, tumelong ya rona ho na le ntho e nngwe ya bohlokwa, e leng letshwao, e leng tshepo.
tshepo ya motho e ya fela, hobane o ne a shebile hore ho ya ka moo ke dumelang ka teng, ke tla fumana thuso. Jwalo ka ha mona re hopotswa le ka tumelo, Abrahama o ile a ba le tshepo tumelong ya hae. Re ntse re sa lebale hore o ne a tsamaya ka ho loka pela Modimo. Le rona re tshwanetse ho tsamaya ka ho loka le ho etsa ka ho loka pela Modimo. Ba bangata ha re sa na tshepo, le ha tshepo ya rona e tsamaya e fela, empa tumelo ya rona le ho etsa ka ho loka ha di a tshwanela hore tsona di fele. Boholong ba hae Abrahama le yena o ile a dula tumelong le ha ne a se a tseba hore dilemong o se a le moholo. Seo Modimo o mo tshepisang sona se ka etsahala na? Yena le molekane wa hae, empa ha ka a lahlehelwa ke tumelo le ho etsa ka ho loka. Re ha re bua re re motho ya lokileng hayo. Motho o bewa ya lokileng ho ya ka diketso. Ho na le Lekopelo 169 e re go loka mo ke go filweng. Ho loka hona re ho filwe, empa ba bangata ha re rate ho etsa ka ho loka, ha re rate ho fiwa ho loka. Ho na le seo re se ratang, empa Modimo o re file ho etsa ka ho loka. Ebile taba e nngwe ka hare ho kopelo ena ya Malutere, lentswe lena ho loka le hlaha ka makgetlo a 40 times. Mme jwalo ka ha le hlaha ka makgetlo ana a 40, re a hopola hore nako eo re leng ho yona ya Lente ke nako ya matsatsi a 40 ho tloha ho Laboraro la Melora ho ya fihla ho Good Friday. Ke nako eo re itukisetsang yona, re ikgopotsang hore Modimo o kile wa theha selekane le rona, a be a re tshepisa jwalo ka ha seema se badilwe sa beke ye, hore selekane sena se kekebe sa fela. Le ba ileng ba mo thakgisa Kreste ha ba ka ba hlokomela hore ba tiisa selekane le Modimo, seo a se etsang le batho, hobane Modimo ha o kwenehele tshepiso ya ona. Verse 20 ho ya ho verse 25, ho na le moo ho hlahang ho leboha, mme ho leboha ho matahanywa le tshepo. Mme Abraham o ile a hlola ka hobane a na le teboho ha se tshepo ya hae e nyenyefala. Mme o ile a fumana tsela ya ho tiisa le ho tlosa hore ka ho leboha tshepo ya hae le tumelo di a tia. Jwalo ka mohudi ha o tloswa ke ho tjhaba ha letsatsi, mme re tshwanetse ho hlokomela hore letshwao la ho leboha le seke la tima ka hare ho rona. Motheo wa tumelo ya rona e dule e ntse e le ho leboha. Ha o bala mole ho Johane wa pele kgaolo ke ya pele temana ke ya 9, o re ha re ipolela dibe tsa rona, Modimo o a tshepeha, o lokile, mme o re hlatswa makgopo a rona. Re tshwanetse ho dumela
hobane ba bangata ba hlolwa ke hore re a tseba hore re ba etsa dibe. Empa jwale tsela ya hore re loke ke efe? Ke hore ke dumele, mme ha ke dumela, jwalo ka ha Johane a bua mona hore re ipolele, Modimo yena o ya tshepeha, mme o lokile. Ha Modimo o lokile, o etsa ka ho loka, le rona re tla ba le hona ho etsa ka ho loka. Re ntse re hopola seema sa selemo se, ho Luka, hore Modimo o re ke yena Modimo wa mehauhelo, ke yena Modimo o lereko, mme le rona re tshwanetse ho rekohelana. Morena o be le rena. Amen.